Гьали гелейик 291-нчи гьадисге, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Ан Умми Дарда къалат. Умму Дарда, Дарданы анасы айта тура, къатын гиши хабарлай. Къама Абу Дарда лайлатан юсалли. Оьзюню эри Абу Дарда, Дарданы атасы, бир гече турду намаз къылмагъа дей. Фажаала ябки, эрини гьакъындан хабарлай. Эрим башлай деп айта йылай туруп. Йылай туруп айта эди дей: «Аллагьумма агьсанта халкъи». Аллагьым, нече де мени арив яратгъансан, санларым сав. «Фагьассин хулукъи». Мени къылыкъларымны да арив эт дагъы Аллагьдан деп йылай туруп тилей эди Аллагьдан. Неге тилей? Неге тюгюл эсе, шу асил къылыкъ. Биз тилейбизми Аллагь, асил къылыкъ бер деп? Бар халкъ тилей: «Аллагьым, магъа ризкъыны, гьалал ризкъы насип эт, башгъа уьй ишлериме савлукъ бер». Асил къылыкъны да унутма ярамай тилемеге. Гёресен, йылай туруп тилей. Неге тюгюл эсе, асил къылыкъ болса сенде, Аллагь берген ниъматлагъа сен даим шюкюр этежексен. Даим Аллагьгъа макътав этежексен. Аллагь о берген ниъматларын дагъыдан-дагъы артыкъ бережек. Амма сенде асил къылыкъ болмаса, Аллагь берген ниъматлагъа сен шюкюр этмежексен. Аллагьгъа макътав этмежексен, сен шюкюрюсюн этмесенг, Аллагьу Таала къысып башлажакъ сагъа. Тилегенде берген эди, амма сен къадирин билмединг. Сонг Аллагь къыса ону. Гьатта асбагьа дей. Эртен болуп къалгъынча шо затны тилей эди. Аллагьым, нече де чархымны яратмакълыгъын арив этдинг, къылыкъларымны да арив эт дагъы, Аллагь, деп тиледи. Пайхаммарыбызгъа да Аллагьу Таала не дей? «Ва иннака ла ала хулукъин азим». Сен гертиден де асил къылыкъланы уьстюндесен деген. Асил къылыкъ деп айтмагъан, асил къылыкъланы барыны да уьстюне мингенсен деген. Шонча да Аллагьу Таала пайхаммарын да макътады. «Ва иннака» деп гючлендирип, гючлендирип, уьч-дёрт керен гючлендиреген калималар булан, гьарфлар булан асил къылыкъны агьамиятлыгъын англатды Аллагьу Таала. Гьатта оьзюню пайхаммарына да. «Ва лав кунта фаззан гъализал къалби ланфаззу мин гьавлика», – дей. Пайхаммаргъа Аллагьу Таала айта: эгер сен бир къалин табиатлы, грубый адам болгъан бусанг, сенден адамлар къачар эди деген. Шунча къалгъан бар хасияты арив буса да, шо бир къалин хасияты бар буса, Аллагьны пайхаммары экенин де биле буса да, динге, герти ёлгъа чакъырагъан болса да, къачар эди деген. Шонча да гёресен, асил къылыкъ адамны Аллагьгъа чакъырагъан зат. Къулту, мен айтдым дей, бу эртен болгъанда баягъы эрине: «Я Аба Дарда, гьей Дарданы атасы, ма кана дуаука мунзул лайла илла фи гьуснал хулукъи». Я, сав гечеден берли сени дуанг, Аллагьым, арив къылыкъ эт, арив къылыкъ насип эт деп тилеп турдунг деген. Факъала, о заман айтгъан: «Я Умма Дарда, гьей Дарданы анасы, иннал абдал муслим ягьсуну хулукъугьу». Бусурман адам къылыкълары яхшы бола, бусурман адамны. «Гьатта юдхилагьу гьусну хулукъигьи ал жанна». Оьзюню асил къылыкълары женнетге гире деп айта. Яхшы болмакълыгъындан къылыкълары. «Ва ясиу хулукъугьу». Къылыгъы яман бола. «Гьатта юдхилугьу суу хулукъигьи аннар». Яман къылыгъы жагьаннамгъа да гире деп айтды. Гёресен. «Вал абдул муслим югъфару лагьу ва гьува наим». Бусурман адамны Аллагьу Таала гюнагьларын гече деп айта. Оьзю юхлап тура буса деп айта. Субгьаналлагь, нечик олай юхлап турагъан адамны гюнагьлары гечиле? Къулту, мен айтдым: «Я Аба Дарда, гьей Дарданы атасы, кайфа югъфару лагьу ва гьува наим?» Нечик гюнагьлары гечиле адам оьзю юхлап турагъан кюйде? Къала, айтды дей: «Якъуму ахугьу минал лайли». Ону бусурман къардашы гече тура деп айта. Фаяжтагьиду, фаятажагьгьаду. Къаст этип, тагьажжуд намазгъа туруп, къаст этип дуа эте: «Я Аллагь, я Аллагь», – деп дуа этип, Аллагьдан тилей. «Шу бусурман къардашым Агьматдан, Сулаймандан геч, Аллагь», – деп тилей дей. Гече тургъанда унутмай къардашын. Фаядуу, Аллагьгъа дуа эте, фаястажибу лагьу, Аллагьу Таала огъар дуасына жавап бере деген. Аллагь дуасына жавап бере деген. Ва ядуу ли ахигьи фаястажибу лагьу фи. Къардашына дуа эте, оьзюгер де жавап бере, Аллагьу Таала къардашына этген дуасына жавап бере деп айта. Муна гьана герти къурдашлар, гертиден де сюе буса, гьар ким оьз-оьзюн тергеме тарыкъ. Нече керен мен къардашыма, къурдашыма шо атын тутуп, эсгерип, дуа этгенмен. Сен гертиден де кёп сюемисен ону ишлери арив болгъанны, гюнагьларындан гечилгенни, муна шулай асгьабаланы ёллары.